none umusanze ku rusago n'ibibondo yirigwanye n'umutwuzanye ugaragara. Rero iyo utashira umugabo nyakugira Imana muri Agrinova birubutse ugiye kuzoza uratahana amahoro y'urugo. Dutange mwiriwe cyane muramutse viye no munsi aherereje. Uyu munsi wari umunsi udasanzwe ku barimyi b'igitego cy'ikibonobono no canke inasikoki muri rusange no kuri abanyamitahe ba microfinance, aho wari umunezero karakanyamuneza ntangere, aho twabona ko bose bari banezerewe cyane n'igikorwa cyariko kirarangurwa. Uyu munsi rero hari igikorwa cy'iteka, igikorwa gihambaye cyane, aho bariko bugurura microfinance yiswe Agrinova microfinance. Ikaba microfinance ku rwego rwa mbere, ikaba na microfinance izotanga ingurane ku barimyi bagiye batandukanye, bamwe batagira uburyo bwo gushobora kurima ibikwiye, kuvuga ko bahora barima dukeyi cyane, ni kuvuga ni microfinance ize gufasha abantu bato cyane. Ari umunezero rero, aho ibirori vyaranzwe n'intambo, imbyino, amayaya, ubugenegene butandukanye, aho ubona bose cyane bari bishimiye igikorwa cyiza cyariko kirarangurwa. Mw'ijambo ry'ubusanzwe yaserukira imbere y'amategeko urunani rw'abarimyi b'ikibonobono canke inasikoki, akaba yashikirije ijambo ko microfinance ya Agrinova ari igisata kimwe. Cyubahiro mwese mwitavye umunsi mukuru, mwebwe muhagarariye inzego zitandukanye, nyakubahwa umukuru wa quartier Mahinguriro, waje userukiye nyakubahwa musitanteri wa komine yacu nziza ya Ntahangwa, ndetse na chef de zone, banyakubahwa muhagarariye inasikoki turi kumwe hano, banyakubahwa murongoye urwego nshingwantwaro rwa microfinance Agrinova, banyakubahwa barimyi bene mitahe, bavyeyi n'abaruka, banywanyi ba inasikoki, mbanje kubaramusa mwese mu izina ry'urukundo, ubumwe n'icizere bitiye igihugu cyacu cy'u Burundi, cyo kimwe n'umuryango w'abarimyi b'igiterwa cy'ikibonobono. Ubu munsi si umunsi usanzwe kuri twebwe, turaha no kuri wese yifatanije natwe nabo yoba atashoboye gushika. Ni umunsi mukuru, ni umunsi w'icizere, ni umunsi w'intsinzi, ni umunsi w'ikwibuka aho tuvuye tukaraba aho tugeze, hanyuma tukiyemeza aho dushaka gushika. Munkundire ndabamenyeshe yuko uko turi hano twuzuye umunezero, ivyishimo cyangwa amashimwe. Twebwe abarundi, abanyafurika, bivuga ngo umuntu yirabura, dukoraniye hano. Umuntu yirabura yaraciye mu bikomeye, yarahenzwe igihe kirekire kugeza aho yibagira ubushobozi yari afise. Baramutwaye ubutunzi, bamusahura ubutaka, baramukengereye mu bwenge no mu giciro.
maze ashikaho abona ko ibyo abandi bakora aribyo byonyine bishoboka. Baratumye yiyumvira ko ataco yoshobora gukora wenyene, ko adashoboye kwiyubaka, ko adashobora guteza imbere igihugu ciwe canke kugaburira umuryango wiwe. Ariko uno musi ndababwiye nti umuntu yirabura arashoboye kwiyubaka, umurundi arashobora kwiyubaka agahindura ubuzima bwiwe. Birakunda ko umurundi ashobora kuva aho yarari agatera intambwe. Birakunda ko umurundi ashobora guseruka akaja ahabona nk'uko natwe uno munsi mubona turiko turaja ahabona. Bimeze bityo kandi no ku murimyi. Umurimyi arashobora nawe nyene kurima, agashora, akarya, akaryama ahaze. Banyakubahwa barimyi, banyamitahe, munkundire kuri iri jambo twikomera amashi. Tugiye gutangura kurima, tugashora kandi tukaryama tuhaze. Mpagarariye urunani koperative arima ikibonobono mu Burundi rwitwa Inaskoki. Inaskoki rero ntiyavutse nk'umugambi usanzwe canke nk'ishirahamwe ryashinzwe kugira ngo ryitwe izina gusa. Ntabwo Inaskoki ihari nka y'amashirahamwe agendera mu mufuko. Ntabwo Inaskoki ihari nka bimwe tubona gusa nk'ivyapa ku mabarabara, ariko Inaskoki yavutse kubera ububabare bw'umurimyi amaze imyaka abira icuya buri gihe, ariko akaguma mu bukene akarore. Mu bisata vyinshi biteze gukorwa na Inaskoki. Ico gisata rero abari abene imitahe, si na bene imitahe gusa n'abipfuza bose gushiramo. Dushireho microfinance yacu, ndakibabwiye nko mu munota umwe bose baciye bacemeza. Mu nkundire rero tubakomera amashi. Ugakoma amashi ejo ni wewe uzomushikiriwe, ugakoma make ejo nawe uzomushikiriwe. Azomukomera make. Jewe by'ukuri ndanezerewe no kubona aba bavukanye imitahe bakaba bagihawe ikaze cyane. Iyi ni microfinance yatanguye mu Burundi, itanguje n'amafaranga make cyane, umutahe umwe ukaba wari ku bihumbi 100 n'abazomukomokako bose. Umunsi rero kimwe muri vya bisata nababwira 32 kiratanguye ku mugaragaro. Agrinova microfinance ni intambwe ikomeye ku rugendo rwo kwigenga mu by'ubutunzi. Reka sabe abanywanyi bose ba Inaskoki kubwo kwakira uyu mwana wacu Agrinova. Tukoma amashi cyane rwose. Eka n'ababishoboye muvuze akaruru, mbere n'abo bari hafi aho wamuka ugatamba uravyemerewe. Ako ni akaruru k'intsinzi mu kwigenga mu by'ubutunzi mu bisata bitandukanye twashize imbere. Ntituguye gusa ikigo gitanga ingurane, twuguye urugi rw'icyizere gitaja ku murimyi. Ni ivyizigiro vy'umurimyi koko, na cane cane yari yarasijwe aho umurimyi yitura ibanki bamusaba ngo nazane icyitwa titre foncier.
ico naronka ugasanga ntazi iyo gitumbereye. Turashaka ko umurimyi aronka uburyo bwo gukora adasubiriye kwihebura. Turashaka ko urwaruka rutangura kwikorera no kurema akazi aho kurindira guhabwa. Turashaka ko ubutunzi bw'Uburundi buguma mu Burundi kandi bugafasha abarundi. Twiyemeje ko ikibonobono kizoba igiterwa kidasanzwe. Tumaze kukirima tukagihingura, ibivuyemwo turuto yaco tuzoyivanga n'amase dukore ifumbire kama izosubira mu mirima kugira ngo ubutaka bwacu busubire kugira ubuzima nk'uko twamaze kubitangura mu ntara ya Burunga muri komine ya kera ya Giharo hariya Ana. Ndabasabe nabonye abanyarutana bari hano, mubegere mubabaze ati ga ibyo twumvise byoba ari byo. Nizera ntakekeranya yuko ari byo ijana ku ijana. Ndabasabe mwongere muyongere amashi kubera akamo twabateye ko kurima ikibonobono. Twaratangiye kugihingura uko dushoboye, ubu kikaba cyaramaze kuduha itoroto nkeya dushobora gukoresha wa mwavu mwumva twababwira. Ico nico twita iterambere rirama, iterambere ridatesha akanovera ubutaka bwacu, iterambere rituma uno musi turonka ico dufungura kandi n'abana bacu bakazogisanga. Agrinova izotanga ingurane, ariko ntituzotanga amahera gusa, tuzotanga icizere, tuzotanga ubumenyi, tuzotanga uburyo bwo guhaguruka no kwigenga. Turashaka ko Uburundi buba igihugu gifungurira abana babwo imbere yo kurondera kugaburira abandi. Asanzwe arongoye Inaskoki ariwe Nyenimbono David Tuyisabe. Murakoze cyane. David Tuyisabe nkaba bagarariye umuryango w'abari muri igiterwa cy'ikibonobono mu Burundi witwa Inaskoki, ariko kandi iyo Inaskoki ikorera mu gihugu cyose, cyane cyane mu bwahoze ari intara 18 hose turakuseyo icyicaro, ariko no munsi turi hano ntabwo twari mu bikorwa byitiriwe uburimyi bw'indobono. Ndashobora kubibabwira muba mubimbagije reka kwibaragutse Serukira intwaro, nyakubahwa visionnaire abo bafatanije ibikorwa, abanyakubahwa mugize inama nyobozi ya Agrinova Microfinance, abanyakubahwa banyamitahe bo muri Agrinova Microfinance, namwe banyakubahwa mwese mugize umuryango w'ikibonobono mwese muri rusange. Tugira amahoro, dusangwa amahoro, ubumwe n'iterambere kuri twese. Kuba umunsi uri hejuru, turafise akanyamuneza ntangere ko kubona dushitse kuri ino sango y'uno munsi, kandi gifujwe kigashika kinezera umutima. None twagomba kuvuga abahagarariye iki gikorwa, twakire iki gikorwa cya Agrinova Microfinance, ariko imbere ya byose twari kubabwira ivo n'imvano iyo cyavuye n'iyo kija, kuko utazi yava ntazi n'iyo abaja. Ariko muri ibyo wava mvuga
nkazindwa kamukuru mukuru we nyene imbono araza kuvyagura kuturusha kuko niwe yatanguye iyo semo natwe turaherekeza rero ziteka zose zikaronshanya imivyiro reka kuvyiyo ziva iyo biva niyo bija maze kuvyagura ngo nyene imbono. Kuri uwo munsi ijambo rigira kabiri twakira igikorwa twashikirijwe nk'abarongoye conseil d'administration. Ico gikorwa ntitucakiriye no munsi gusa ariko no munsi araza kubivuga ko dushiriye ku mugaragaro twaragihawe, ariko ahanini ico gikorwa cakoze aba bo muri INASCOKI Union Nationale de Koperative Kibonobono. Twagira imbere ya vyose yuko twakira kino gikorwa nk'uko mwakidushikirije kandi muza kubishikiriza ku mugaragaro. Tubashimire bivuye ku mutima, tubashimire mu mashi amashikano tuzashikana mu nyuma murazi niho tukivuga. Twabashimira nitwoheze mwakoze byinshi, mwakoze ibikorera, mwaritanze murara umurango nijoro twarabibonye, mwibaza ngo twarabyerekeje, twarabonye umurongo mwagize mu kwegeranya kugira kino gikorwa gishike aho gishitse uno munsi. Rero uwo kwivuga ibirenze ivyo bavuga ko yoba yibesheye, ngira mu minsi iri imbere natwe tuzivuga namwe mutuvuge mubonye aho dushikanye igikorwa mwaturahije. Ariko imbere ya vyose twagomba gushimira mwebwe umwitwarariko umwete mwabikoranye kugira kino gikorwa gishika gishitse. Iki gikorwa twakiriye cya Agrinova Microfinance tukivuze ko twavuga ko ikigira kandi twoshimira Banki Nkuru y'Igihugu yo yaduhaye uburenganzira bwo gukora. Nubwo batari hano ndazi birabashikira, turashimye ukuntu batwishimiye bakabona ibisabo byashitse iwabo, bakabona ko dukwije, bakabona ko dushoboye. Reka tubizeze tubabwire namwe muri hano mwese mukoraniye hano ko iki gikorwa kijemo atihenze kandi intambwe yateye kugira ashike muri kino gikorwa azoyibona kizova mu musaruro udasanzwe. Igikorwa kiva mu mugambi munini wa INASCOKI aho ari bijanye na ekonomi sociale solidaire, kwiyumvira guhingura ibintu maze ivyo duhinguye tugaheza tukavyishorera n'abandi bagashikira, kuko byasaba uburyo bwinshi, byasaba ko turondera ikigega rusange duhurirako kugira ngo tuze turakondera amikoro ngo tubure aho twikora. Twebwe bwinshi bwacu nizo nguvu zacu, turaheza naho benshi turi bato turegeranya izo nguvu kwira uburenganzira Banki Nkuru y'Igihugu irabuduha. None uno munsi twagire twiteze kw'ico gikorwa ari igikorwa cyiza. None musanze ku Rusago n'ibibondo yirirwanye n'umutwuzanye ugaragara. Rero iyo utashira umugabo nyakugira Imana muri Agrinova birubutse ugiye kuzoza uratahana amahoro y'urugo, kuko amahoro y'urugo harimo n'isashi. Sinabikubwiye Katapi. Kuko iyo utashe ata amahoro y'urugo umugore arakwihweza akaraba ukuboko kw'ibubamfu n'ukw'iburyo abonye ataco kuzanye ibara riragwa. Mugabe iyo kuzanye ikintu mabuja ngaca ashira abana ku murongo, uwambaye pampese n'utayambaye bose bakubitirwa ati irimba bibondo, irimba basha nguyo so. Abana rero nta nzigo baca baja ko bakaririmba indirimbo zidasanzwe, paparaje umutama. Rero kubera ko azi ko n'amahoro y'ugo yayazanye ko abagabo akamenyereka iwacu ni kamwe, ahantu hose twabuze twaronse ibara riragwa dutambuka dutambikije imigari icukwiye. Mugabo wihenduze utazanye amahoro y'urugo ibara riragwa asha atangura akajaho kuhendahenda n'amahoro nta n'inyinya kwereka atangura ko n'amahoro ntaginyitse araza nawe
amahoro uhejeje aca abwira umwana mu bitugu bebe koko kokiratuye none ubu uri koko none iyo wiriwe ntuba wariga rero mukomera amashyi menshi cyane Agrinova Microfinance iyi igiye kubarinda kuba kokonya kugira imana urazi ari igihe usatira ugasatira amahoro y'urugakabura kubera wasatiriye hatariho hari n'igihe n'abo mu rugo bayakubujije bagira uracyatazira kuko abadamu ndabakunda ubu ndamaze kubona ko abadamu baramaze guca ubwenge kuko burya abadamu kuva kera nibo bari bafise akazi gusumba abagabo kubera niyo mpamvu babise abarundi kazi babise abarundi kazi kubera hariho umuhaye abonye umudamu yikoreye inkwi akamubona n'impene ariko araburuta ageze hariya cyamubwira ati ndugu yangu uyu murundi ana kazi kweli umurundi nawe kubera icupa rimugeze mu mutwe akavuga ngo n'umurundi kazi abadamu rero ntibitangaje mwakamanye kuva kera niyo mpamvu no muri microfinance mutabura uramaze kubona ugiye kurigisha ukahasanga umudamu ntabyo gufina ikaramu abanza kuyiboha none waboshe ikaramu wumva inoti uyimukura ko byoroshye yava abo bantu urabaha akazi cyane murabaha akazi kuko ntibasanzwe imana ibahezagire rero mukora ibitera imbere rugira abane namwe iyerekwa ryiyagure rishikira igihugu cyose no mu makungu icyo ni ikintu gikomeye reka rero dutere tuja imbere Agrinova Microfinance irimo ibisata bitandukanye